uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Palombiya çanı. Marsu, lütfen hoplayıp zıplamayı bırakır mısın? Çiçekleri incelerken düşüncelerimi toplayamıyorum. Merhaba. Oh, oh. Bu Palombiya yapımı bir pogo sofası. Artık ormanda bir kanguru gibi zıplayabilirim. Ya da marsupilami gibi. Şşş, bak. Türüne ve yaşına bağlı olarak buyi buyi bitkisi, çiçeğinin içindeki küçük boşlukta oksijen ya da helyum gazı üretiyor. İnanılmaz bir şey, öyle değil mi? Kesinlikle inanılmaz. Ama Dayan teyze, bunlar bitki. Neden fısıldıyorsun? Haklısın, neden fısıldıyorum ki? Bu kırmızı daireyi beğendim, güzel. Ama hesaplarınızı bir kez daha kontrol ettiğinizden kesinlikle emin misiniz? Demek istediğim ve daha açık nasıl söyleyeceğimi bilemediğim şey şu. Eğer sizin tarafınızdan yapılmış bir hata olduğunu tespit edecek olursam, benden dileyeceğin özürlerin hiçbir değeri olmayacaktır. Vücudundaki kemiklerin, küçük dişlerinin ve o çirkin bıyığının da tabii. Senin 300 kiloluk kaslarının da. Hala hesaplarınızın doğru olduğunu inanıyor musunuz? Olumlu. Kesinlikle, tamamıyla, elbette, tabii ki %100 patronacağım. Evet, kesinlikle inanıyoruz. Bir hata çıkması ihtimali çok çok düşük. Minicik, minnacık, zerre kadar o korkunç marsupilamiler bu kırmızı dairenin sınırları içinde bir yerde. O halde hala ne bekliyorsunuz? Geceyi, karanlığın çökmesini beklemek akıllıca olur. Ne oluyor? Marsu, yerin sarsıldığını hissettim. Sanki deprem oluyor gibiydi. Ama burada deprem olur mu? Palombiya'da. Evet, etkilendim Blueprint. Gerçekten etkilendim. Aslında söylediğin kubbe fikri oldukça basit ama hoşuma gitti. O küçük beynine nereden geldi bu fikir merak ettim doğrusu. Çizgi filmden. Ayrıca bunun hiçbir tehlikesi olmadığını da söylemek isterim patron. Bu kubbe kesinlikle çatlamaz. Saydam ve görünmez bir maddeden imal edildi.
Divort Uzay ve Hava Laboratuvarı ile benim zebramın mükemmel bileşimiyle ortaya çıkmış son teknoloji ürünü. Modern ve deneye dayalı bilimin son aşaması. Peki altından geçip kaçabilirler mi? Olumsuz. Biz her şeyi düşündük. Size söz veriyorum, Palombia bizim olacak. Yani sizin olacak demek istedim. Sonsuza dek sizin olacak. Her şey sizin olacak. Sonsuza dek. Umarım Ichioni bölgesindeki sönmüş yanardağ aniden etkin hale gelip lav püskürtmeye başlamaz. Bir dakika. Bu kuşların nesi var böyle? Çok korkmuş görünüyorlar. Belki dün geceki depremden korkmuşlardır. Ha? Bu da ne böyle? Camdan bir duvar mı? Ama nasıl? Ha, bu ikisinin başının altından çıktığını tahmin etmeliydim. Hah, işte orada. Ormanın kralı Marsu. Şu anda ancak kafes içinde koşan hamster kadar tehlikeli olabilirsin. Hadi minik hamster fifiş. Hadi durma, koş, egzersiz çarkında da biraz gülelim sana. Koşan hamster. Şimdi anladım, iyi espriydi. Hamster. Ben böyle şeylerden korkmam. Kazandık, kazandık. Boşuna uğraşma Marsu. O düşen ağaç cam üstünde minik bir çatlak bile oluşturmadıysa biz hiçbir şey yapamayız. Mutlaka bir çıkış yolu olmalı. Bu meseleye bir çözüm bulmalıyız. İşte bak. Bu cam kubbe toprağın üstüne yerleştirildiğine göre altından geçmemiz mümkün olabilir. Marsu, beni bekle. Buyi çiçekleri. Dayan teyze kırmızı renklilerin oksijenle dolu olduğunu söylemişti. Harika. Marsu, böyle bir durumda nasıl yemek yemeyi düşünebiliyorsun? Şu anda bir kubbe altında hapsolmuş durumdayız. Korkarım henüz daha kötüsünü görmedik. Bazen bu kadar katı yürekli olduğum için üzülüyorum. Çünkü böyle bir durumda sevinçten gözyaşlarına boğulmam gerekirdi. Üstünde siyah benekler olan sarı tüylü o korkunç yaratık kubbenin içinde mahsur, öyle değil mi?
Bu durumda kimsenin engellemesiyle karşılaşmadan Palombiya'yı tıraşlayabiliriz değil mi? Aha, bu kubbenin yabani orman yaratıkları üstünde iki yönlü etkisi var efendim. Birincisi düşmanlarınızın elini kolunu bağlıyor. İkincisi fark edilmiyor. Üçüncüsü de ki buna pastanın kreması diyebiliriz. Az önce 2 yönlü demiştin. 2. Az önce 2 dedin. Yoksa bu konuşmaya dikkatini veren tek kişi ben Aa, miyim? Boş ver, devam et. Pastanın üstündeki krema. Sera etkisi sayesinde cam kubbenin altında kalan bütün orman alanı birkaç gün içinde en yüksek dereceye ayarlanmış pastacı fırını gibi ısınacak efendim.